Kwitana kau, nawe chibu wa itura ria Karientere Chamara narombete baria bonthe baithirite nende bakingara rui murene kurura kenda kurigiria mitino ya na korokera na gukua bubwite ntuku inkai nyuma ya gikuo kia ana baili ba nja imwe ntere cia Mwimbi baria bakwire ndiene betite kuthambira nturene ya Mwija. Uchibu nende kuruki na kuuria ngavana Njuki gutegera miuro na ndiai kenda ciithira inya igikairwa ibao bia kwonania ugwati buria bwikuo. Mofat Munene, ura nwe munini wa chibu wa sub-location ya Karie mbari cia Magutu, niauritie akari kurugurira ithima na nkinya iria bia ruuji bira baingiritie kagita gaka ka mbura bubwi nyuma ya twana twiri twa mucii umwe gutaa mioyo yao nyuma ya kuthungira kiriani kiria kiraingiritue kina ruuji. Antu batige kwingagira ruuji, indi riria ruuji ruri rwingi, nontu baingira ndia iju nijo rimwe twana tukuthi tukona ndia, o aria bamenyeretie kubutagira atina thina ya hatari, twana tukathungira ndia iju nene, na twathungira tukaurira ku nontu ni bantu bamenyeretie rimwe atina ikurungu rinene. Munene augite mariani mamu na nkinya ithima igu twana tutu tukuthi kubutira, indi rukethira ruuji irwingi nkuruki ya thano na kuumania nogu tukaumba kuriama. Indi riria ruuji rwaingia baingirite, ruuji rukaingia na aana bakaurira tu. Riu ni kuromba ekari bonthe, bantu aria ena ruuji muntu atikaingire indi ya mbura, kuntu kuria kunde kuingire, kurugurwe kunde ni antu, indi riria mbura yanyianyia antu bakaingirira kanda bagacaga ruuji o. Akiongera uritie thirikari ya kaunti ya Tharaka Nithi gwikira bioneria guntu kuria kumba kwithirwa gukiura na mioyo ya twana kana nkinya antu bagima. Area iria cionthe cia sport, sana sana area cia kuria kwina nyinji, thirikari ya county no ikire ta signboard ikonanagia kila mtu ati area iu ni out of bound. So ni tukuromba thirikari ije na disaster management, ikamanage area iju cionthe iria ciina hatari. Arikiritie akiugaga bioneria bibi bigatetheria antu baria batakumenya kumenya guntu kuria kuri na mogwati na bakebaniria na guntu ta guku. Kanda igekira ta signboard ya kwonanagia au kwina hatari, na kanda na mwikaria na uria muntu uria wonthe utiji kethwa kwina hatari, akonaga signboard iu iri au. Nkiripotera Weru TV kuuma gicigo mbunge kia Mara, mbitagwa Martin Mugambi.